Мин Миронов Николай Евгеньевич диэммин, терапевт бырааспын. Мин бу коронавируснай отделениеҕа былырыын ыам ыйтан үлэлиибин. Онно бэйэм кэтээн көрдөхпүнэ, ыарыыбыт формата уларыйан иһэр, ыарахан туруктаах ыарыһахтар элбээн иһэллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук былырыын манна Таатта улууһугар ыам ыйыгар бастакы вспышка саҕаламмытыгар онно үгүс дьон чэпчэкитик аһарыналлар этэ ыарыыны. Пневмониялаах дьон ахсаана аҕыйах буолар этэ. Онтон билигин ылан көрдөххүнэ, 2021 сыл саҕаланыаҕыттан ыарахан туруктаах ыарыһах элбээн иһэр. Ол курдук ахсаана 4 тахса буолар. Ол онтон 16 киһи ыарахан туруктаах куоракка саан рейсинэн көспүттэрэ. Ол дьонтон биирдэ киһи вакцината суох этэ. Биир-икки киһи ылбыт да буоллаҕына, кинилэр вакциналарын хаалан баран ыалдьыбыттар этэ. Онто вакцина туһунан этэр буоллаххына, кини харыстыыра диэн ыарыыга сыстар вероятноһы кыччатар, ону тэҥэ ыарыыны сыһыннаххына даҕаны түргэнник уонна чэпчэкитик аһарынарга көмөлөһөр. Бары билэрбит курдук, вакцина икки компонентан турар. Ону киһини харыстыыр иммунитет үөскүүрэ бастакы компоненын ылбыккын кэннэ 42 хонугунан үөскүүр. Ол 42 хонук иһигэр киһи ыалдьыан сөп. Ол иһин вакцина ылан баран иһин биир бэйэни харыстаныы ирдэниллэр. Онон былаана барыгытын вакцина ыларгытыгар ыҥырабын. Вакцина ылаҥҥыт бэйэҕитин харыстанын, чугас дьоҥҥутун харыстаан.